Agamba Edmond Principal Farmer omuhingi atarikukwata mu itaka. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu nakutangirira orikureeba Sky TV amagingo aga kanyesigye ngu bweira kurungi ninkushemererwa omu puroguraamu yaitu eya Bura Omukuru aha Sky TV. Omutebeekanisa waayo nibanyeta Katushabe Dativa Tinkasiimire. Puroguraamu egi ni puroguraamu ei turikweta eya buri omukuru. Amakuru ngu omukuru ku arikubura ahantu, obwire obwingi ebimwe tibirikugyenda gye. Kandi omukuru ku arikuba ari ahantu, obwire obwingi ebindi nibitambura nk'oku birikuba bitebeekanisiibwe. N'ahabw'ekyo ku oraabe otaireho Sky TV, ninkushemererwa. Emyaka yoona ei oine tindikugimanya, kwonka okugaaniira n'omukuru obwire obwingi noogira bingi ebi waayegamu. Tinkumanya oku orikuba oyeteekateekire okwega tikurikushushana. Noobaasa kwegamu okurugiirira oku waareeba. Kwonka omukuru ku aba naakugaaniirira, otega okutu, haza okutu okwo ku orikutega, obwire obwingi oihamu bingi. N'ahabw'ekyo ninkwakiira omu puroguraamu yaitu eya buri omukuru ey'eri izooba aha Sky TV. Sky TV, we are taking Western to Central and bringing back Central to Western. Egyo niyo engamba yaitu nka Sky TV. Eri izooba twine ow'eishe-emwe omukuru Verna Rujoki nashangwa naruga amaka gye gari omu Kacumbiro omuri tawuni kanso eya Rushere kandi omu ishaza erya Nyabushozi omu disiturikiti n'eya Kiruhura. Ahabw'embabazi, Yesu akimuhaire amagara kandi amagara ago butoosha tugasiimira kandi nk'okusiimira amagara na Ruhanga naayongyeraho ataho agandi. N'ahabw'ekyo Omukuru Verna twakushemererwa aha Sky TV kandi twashemererwa n'okukwija omu ka yaawe, twashemererwa n'okututaayaayisa Kandi twasiima na Ruhanga okukushangaho n'okukurekyera amagara. Egi okuganiira nangwa n'abaakareeba ka bakikozesa munonga okweta abantu yaaba bato yaaba bakuru. Nikyo tukwetera puroguraamu egi eya buri omukuru kwenda ngu tureebe abantu ab'emyaka nk'eyaawe eyaakuzireho, abaakirizeho emyaka. Obundi haine bingi ebi mwareebire imwe okwo omu myaka yaanyu itwe ebi tutarikumanya. Kwonka obumwe ku turikugaaniira naiwe, obumwe. Tugira bingi ebi twakwegaho. N'ahabw'ekyo twakushemererwa orikureeba Sky TV, omuramutseho reero tutandikye puroguraamu yaitu. N'omurimo gwanyu ogu murikukora ningukunda, n'ahabw'ekyo niinyija kubahwera ebi murambuuze. Ku ndaabaase kubigarukamu gye. Noomanya abakaikuru hati twakimanya kugamba gye kwonka noogyezaho. Noogyezaho buzima. Nooza gye. N'ahabw'ekyo omukuru Verna, eiziina ry'omukuru nkaba ninkira kurihurira n'abantu bakuru b'emyaka yaawe. Tinkumanya omukuru n'ekitiinisa, omukuru n'eiziina, eiziina eryo rikaruga nkahi? Nkira kuryeta abashomesa kandi nyowe nkaba ndi omushomesa. Nahabwekyo abaana mukuru omukuru. Bakaba babeeta omukuru ahabw'abashomesa. Okay. Mukuru Verna oine emyaka nkengahi y'obukuru hati? Nyine emyaka 82 y'obukuru. Aha ahu twakushanga niho wazaariirwe? Tindazaariirwe aha, n'eibanda. Ibanda kicweka ki? Kwonka omwami wangye owanshweire akaba naakora obwahure Nyabushozi, Rushere. Owaanyu n'eibanda, Ibanda kicweka ki? Ibanda Nyabuhikye. Nyabuhikye. Naashwerwa Nyabushozi. Omukuru Verna okazaarwa oha? Okazaarwa oha Ibanda? Nkazaarwa. Okazaarwa oha? Abazaire baawe? Abazaire bangye omukazi bakaba nibamweta Evelyn Kafunisa kandi omwami wangye taata wangye bakaba nibamweta Jason Kafunisa. Okay. Ibanda Nyabushikye. Banzaarira Ibanda Nyabushikye bari abarokore. Baakuzaara wenka? Baatuzaara abaana mushanju, abaishiki bana n'aboojo bashatu. Kwonka abarikukira obwingi bakagyenda, hati turiho bashatu. Nyowe na banyaanyazi babiri. Oha n'oha? Mugisha, ou barikweta Mugisha, Ishaaka Mugisha na Manuel Kafunisa. Beitu n'okwebwa okwangye na barumuna bangye mbaine. Hariho Naomi, Abukutsa naashwerwa Kenya, hariho na Esther Kafuniza, hariho na Joy na Hope. Okay, abo ni barumuna baawe na banyaanyoko. Banyaanyazi. Abo boona bakiriho? Boona bakiriho. Bari omu maka gaabo? Bari omu maka gaabo bashweirwe. Kandi aboojo? Aboojo ni. Nabo bari omu maka gaabo? Bari omu maka gaabo, nabo bashweire baine abaana. Batukora eki kakoba. Ababaire bari omu purayimare, obushomesa okaba obushomire emyaka ena, 4 years. Kandi ku waabaire oza omu secondary, oshoma emyaka 2. So nyowe nkanye nikushoma emyaka ena. Bishop Stuart okwo ogiireyo omu A level ninga kushoma obushomesa? Nkangiireyo kushoma obushomesa. Ku waarugire omu P7, bakaba babaikiriza mwaruga omu P7 then ojoininge college. Kwonka oshoma emyaka erikukira. Erikukira aha waaheza siniya ya kana. Okay. Ahabw'okugira ngu mbwenu okuheza ekya mushanju, waaza omu college, hati waashoma emyaka ena y'obushomesa. Okay. So waaheza emyaka ena y'obushomesa, ku waarugire aho waaza hi? Ku naaheza naashomesa kandi Bweranyangi same school. Bweranyangi by then eka yaataireho secondary ninga eka ekiri primary yonka? Eka ekiri primary, no eka yaataire secondary. Bweranyangi eka eine secondary, okwohereza P7, ekyakuzibiire kuza omu siniya kikaba kiri ki? Ekyanzibiire kuza. Omu siniya okongyerayo okahika omu siniya ya kana. Yaaba n'enkye, nkarahukiiriza ku to cut short. Wakatinga short kwonka still washoma emyaka ena y'obushomesa nabwo watuurayo. Nabwo natuurayo. Okay. So ku waaherize siniya ya ku waaherize P7 waajoininga obushomesa waashoma emyaka ena, ena waagiheza hati waagurajuwetingamu waaba omushomesa. Waatandika kushomesa. Natandika kushomesa, nashomesa still Bweranyangi. Waatandikira Bweranyangi? Naguma ninshomesa Bweranyangi bwanyima. Mbarira mu ishomero ki? Junior school. Mbarira Junior School. Okay. Okooshomesa ekibiina kya kangahi? Nkandi infant teacher okushomesa abaana. Ebya abaana bato. 1, 2, 3. Okay. Washomesa Bweranyangi warugayo waza Mbarara Junior washomesayo. Mbarara Junior naza Kibura Girls School. Ibanda. Ibanda. Ku warugire Bweranyangi waza Kibura nabwo ori omushomesa. Washomesayo obwire bukwingana ki? Nkashomesayo emyaka mikye 2. Nkashomesayo 2. Nashwerwa nagaruka Rushere. Okushwerwa kwawe gukaba guri mwaka ki nooza kushwerwa? 69, 1969. Okaba nooruga Ibanda? Nkaba ninduga Ibanda. Kandi omushaija ari owa Rushere, mwaija mwabugana muta? Ahabw'okuba hariho omuhanda ahagati hariho distance mpango kuruga aha kuza Ibanda kandi waabaire ori omushomesa nangwa otari mu. Haza akaba aine. Omwahure munywani we ari owaitu kandi nibamweta Kakyebezi. Kakyenki. Kakyenki. Reverand Kakyenki yaamurekomendingira nyowe reero yaija yandeeba. Munywani we niwe yaakureebire akamugambira. Okay. Akamurekomendinga akagira ngu oije mureebe yaaruga hare yaija kundeeba Ibanda. Ibanda Kivura. Okay. Yaruga Ibanda, yaruga Rushere yaija kukureeba Kivura, yaakugambira ngu aizire kukushwera nainga torakimanyire ngu n'okwija akakureeba? Kandi ninteekateeka ngu nibarambura amashomero. So akakureeba yarugaho yaagyenda otakumanya ekyakimureetsire? Nkakimanya bwanyima. Munywani we yaakugambira? Waija waakimanya ota? Nainga niwe yaakwegambiriire? Ku byaherize kubaho, yangambira ngu niwe yaatukonekitingire. Okay. So ku yaakureebire yaaza owaanyu omu bazaire baawe yaashwera nka butoosha? Yaashwera nka butoosha, baagamba obugyenyi. Baamucwa ente zingahi obwo? Obwo bakamucwa ente zingahi? Abazaire bangye bakaba bari abarokore bakaba batari. Okay. Hati obu bakamukuheera busha hati iwe noobaasa kujugisa muhara we? Naitwe bahara baitu turabajugiza. Kwonka nimubihingira nibagyenda? Tuhingira tubaha ebintu bagyenda. Mubaha ebintu kandi mutarabajugiise? Ahabw'okuba naaba ari omwana waitu, naaba aine right aha bintu byaitu. Okay. Mbwenu yaija bamucwera ebintu yabireeta ninga bambe yaagaba ari omurokore. Bamugambira straight ngu itwe turi abarokore turikujugisa nahabwekyo titurikwenda bintu byawe. Omwishiki oije omutware itwe nitumukuhingira. Obwire bwahika bakuhingira? Bampingira bangurira ebintu bingi. Ku orikugira ngu bakamukuheera busha kandi baka eyaanyu nyija hati aha nte 12 ezi bakujuga hati aha miriyoni 4 ninga 5 onsisire oti kiri nka abnormal. Ngire ngu kikaba nikikorwa abarokore bonka ninga n'abandi okuhinyira abaishiki okubatunda bashemereire kukureka? Tihariho cost erikubaasa kushashurira omuntu. Munonga. Kandi omwana waawe n'ow'omuhendo. Mbwenu naanye nkazaara abaishiki bana kwonka tinyine ou twajugiize nyowe na my husband. Okay. Berna niwe arikutugaaniirira aha magara gye okuruga obu yaazaarwa emyaka 81 ey'obukuru ei Ruhanga amuhaire. Kandi emyaka egi ei amuhaire Ruhanga naagimusiimira. Mbwenu twaza kuhuumuraho kakye orikureeba Sky TV. Egi ni puroguraamu eya Bura Omukuru neeba eriho buri Rwamukaaga kuruga shaaha 3 kuza shaaha 4 ez'ekiro hamwe n'aha Radio 5 eshaaha nizo zimwe ahabwa puroguraamu egyo. N'ahabw'ekyo mwebare kureeba Sky TV. Nitushangwa Mbarara, turi ahari Maclister Road ahaihi na Kabateeraine niho orikwija kuba nootushanga. Nitutwara Burengyerwa-izooba omuri Buganda kandi tugaruka tureeta Buganda tugigarura omuri Burengyerwa-izooba. Tuza kuhuumuraho nitugaruka n'ekicweka kyaitu kya kabiri otakaruga aha Sky TV. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV naanye aine Nina omwishiki wanyu buri sande eshaaha 7 kuza omu ihangwe yaka byona ebirungi byonka ahu orayegyere emishono eriho ey'embaga eriho decoration abagore nibareebeka bata saluuni. Buri Rwakabiri shaaha 3 kuhika shaaha 4 z'ekiro otafeerwa puroguraamu y'Omuhingi n'Omuriisa aha Sky TV. kwega aha bahingi, okeega aha bakugu, nangwa tukakopa n'ahari abo bantu ababaasize kuraba omu bizinesi egi barikutwegyesa kimwe bibiri bishatu oku twakubaasa kutunga entaasya omu by'obuhingi n'oburiisa obwe turikurabira omu mataka gaitu makye reero tutyo tukabaasa kutunga entaasya nyamurungi. Obwe puroguraamu egi neeza kuba neekukibwaho nyowe Kanwa Kagamba Edmond, Principal Farmer, omuhingi atarikukwata mu itaka. Mutabarukyeyo omu kahumuro, ori noreeba Sky TV, eiraka ry'abantu, kandi ori aha puroguraamu eya Bura Omukuru. Naanye Dativa Katushabe. Tukiine omukuru Verna Rujoki omu puroguraamu egi niyo emwe buri Rwamukaaga kuruga shaaha 3 okuza shaaha 4 ez'ekiro hamwe n'aha Radio 5 nabwo kuruga shaaha 3 okuza shaaha 4 ez'ekiro. Omukuru Verna yaatugaaniirira ebintu bingi. N'omushomesa, kuruga omu bushomesa okashwerwa omwahuri, okataaha omu kanisa. Kureka ekyamureeteire okwanguhirwa obushwere n'okumanya ngu akabutandika ari omurokore. Kandi okuba omurokore kikaba nikirugirira aha bazaire be, nawe abu yaashangire bari abarokore. Nambwenu omu myaka 81 ey'obukuru ei aine, yaagira ngu kuruga ashwerwa, takanganaga ataaha aha n'eri izooba niho ari. Ahi abazaire be baamutaire, na hati niyo niho ari. Takarugahoga ngu ahindureho. N'ahabw'ekyo, mesegi ye eri ngu okurokoka ni kikuru. Ku okurokoka obumwe haine eki birikuba oburokore nibukutanga kukora ebintu bingi. N'ahabw'ekyo okurokoka nikubaasa kwemerezaho obushwere, nikubaasa kukwemerezaho, nikubaasa n'okukora n'ebindi ebi otarikubaasa. Omukuru Verna obu twandisa kuhuumuraho, twaba nitugamba aha baishiki nainga shi abakazi abarikuhingirwa hati, nyencakare bakashora. Mbwenu omuntu ambuurize ekibuuzo, yangira ati ku oraabe noogyenda omuntu naakira kureeba puroguraamu egi. Mbwenu ku abe nambuuza agira ati, Ku oraije kutaayaayisa omugyenyi w'omukazi? Ati omumbuurize ngu abakazi ka babehe ekitiinisa kare. Omukazi akiza kushora omwa iba, yaaba naaza mu rukungaano, yaaba naaza mu kibiina, yaaba naaza mu tauni, kwonka akagira oku yaajwara gye akeezirikaho, akagyenda ari gye aine omwenda gwe. Hati kwonka hati noobugana omuntu ajwaire ekiteeteeya kye eky'emikono etariho, naaruga omu nju kandi yaashora iba naamureeba nainga ishezaara, ati agyenda ati mbwenu ekyo kikaruga nkahi kandi? Itwe omu murembe gwaitu tukaba tutarikujwara ebitaine mikono kuba ku omekinga shuwa ngu ojwaire gye ekiteteeyi kiraingwa tukaba tutarikwikirizibwa omu biro ebyo kujwara ebiteteeyi bigufu kandi ojware ebiteteeyi biraingwa biriho emikono so fashoni negyenda nehinduka omu tayimu yaanyu. Tinkumanya oku murikukireeba. Fashion ekahinduka omu bwire obwaitu. Hati nitujwara oku twayenda. Nimujwara oku mwayenda. Kwonka manya okwo n'oku itwe turikwenda nk'abantu. Hati nyowe nimbaasa kugira nti nimpurira ninshemererwa naaba njwaire empare. Ondiijo naagira ati ninshemererwa naaba njwaire esikaati ngufu. Kwonka okwo n'oku itwe nk'oku turikwenda. Kwonka nikwo tushemereire kuba nitutwaza. Tikwo mwakubaire nimutwaza. Kwonka community ei murimu ku eraabe neebaikiriza, society ei murimu neebaikiriza, itwe eyaitu ekaba etakubaikiriza, n'ahabw'ekyo tukaba tutarikubaasa kujwara tutyo. Kwonka nyowe nk'omuntu tinkabaire niinyenda ngu mujware mutyo. Nkabaire ndi old fashioned niinyenda omuntu ajware ekintu kimwe kikye areebekye gye. Naiwe hati ku orikureeba omuntu na hati n'obu ori oti waareeba omuntu ojwaire gye ohurira waashemererwa ekintu kihikire ahansi. Nshemererwa munonga naareeba ojwaire gye ninteekateeka ngu aine eki arikukiza abo abajwaire kubi. Ekindi ekintu kyakabiri ekindi. Obundi n'obu orikuba oine oshusha oti ku waahingiirwe, obumwe okaba oheza omu nju nangwa over 4 months otakataahize kihara. Kwonka hati nibihingirwa Orwakataano, Orwamukaaga, Sande, Orwokubanza bataasya ekihara bagyenda. Noogira ngu ekyo nakyo tikiguma nikiita emitwarize yaitu nk'abantu? Yaaba ori Mukiga, yaaba ori Munyankore, yaaba ori Muganda, kwonka tikirikwita obuhangwa. Nikihindura culture yaitu kwonka time yaitu. Terikushushana n'eyaanyu. Eyaanyu time mwine bingi by'okukoreramu, mwine responsibility z'emirimo, nahabwekyo obundi nikiba kihikire kurahuka kukora gye. Nikiba kihikire omwishiki yaaza kuhingirwa yaagaba ashabire orusa aha murimo rw'esande emwe. Mbwenu kiba nikimureetera okurahuka ngu agarukye aha murimo. Exactly. Okay. Noteeka mbwenu obwire obwaitu obu turimu nooreeba ngu kiri healthy kiri normal? Kiri normal kandi kisire. Ahabw'okuba abantu nibagaruka aha mirimo kukora. Ebintu by'okutuuraho nibishiisha emyanya. Nibishiisha emyanya? Nibishiisha emyanya kwonka omwishiki nimuba mumushweire ari owaanyu kandi ashemereire kuguma ari owaanyu. Kwonka mbwenu omuntu ku akuba aine omurimo naanye kiri okay ahabw'okuba omuntu naaba naagaruka aha murimo naaza kukora. Okay. Okaza kuzaarwa waashanga obugabe. Obutegyeki buri obw'abagabe kwonka baaguma nibaija ba president twahika ahari independence twatunga okwetegyeka twatunga ba president abaitu nabo waabareeba okuhitsya ahari president oriho hati president Museveni. Omuri ezo gavumenti zoona ezi waareebire zoona n'okuhitsya aha ya hati eya president Museveni ebyakubaasa kuba ebirungi ebyaba biri omu gavumenti enyima ebitari omu nibiiha? Ni bingi. Obu twabaire nitutegyekwa abagabe kandi nibamanya ku entwaza nungi etari mixed up, mbwenu hati ebintu bikahinduka, abantu tibakiine culture, tibakiine micwe eshemereire tribes zaabo, nahabwekyo. Reero Museveni atutegyekire gye, n'omwebembezi murungi munonga. Kwonka akaita okwihaho obugabe. Akaba ari nabuburekaho nk'oku yabaire buri. Eby'obuhangwa biguma biri eby'obuhangwa, n'eby'obutegyeki bwabo biguma biri eby'obutegyeki, politics. Beitu byona akaita okubihaho. Kandi abamwe akabarekaho, obwankore akabwihaho. Museveni ategekire gye kwonka nyowe aho tikumpikaho. Ahabw'obugabe. Ku ohika aha ky'obugabe oyenda kutaanaho. Okay. Hariho ori omurokore. Hati akanga okugira amagyenyi. Eby'obuhangwa babitwara ekicweka n'oburokore babukora ekicweka mbwenu tubure eki twahikiiriza omu bugufu. Bashoza omugamba guriho ebyanzi 12, bashoza omwishiki ayetwekyereire kwonka bakihika omu kidaara ngu mutakayevuga. Hoona ekyo kihikire ahabw'okuba omugamba gukaba gugyenda n'ekyevugo. Mbwenu hoona ekyo kihikire okureeta omwishiki ayebembeirwe omugamba kwonka mukanga ekyevugo mukareeta ekitenderezo? Hati ekyo eby'obuhangwa nana eby'ediini nikiha eki twahikiiriza aho? Ekyo nakyo harimu ekishobire. Ku orakore eby'obuhangwa bihikiirize, omugamba gwawe gugyende n'ekyevugo. Ku oratandikye eby'ediini, ekitenderezo kigyende n'eby'ediini. Nyowe ninkunda eby'obuhangwa munonga. Kwonka bagyenzire nibabishiisha nibabimikisinga, timwe aba abajungu, timwe aba abarokore, timwe aba b'obuhangwa. So really tushemereire kutaanisa eby'obuhangwa n'eby'ediini. Nyowe ndi omu kwikiririza omu by'obuhangwa ngu bigumeho. Kandi eby'obuhangwa tihaine kubikuteganisa ediini. Tibiine kubikuteganisa ediini. Okay. Omukuru Veri n'owakuba kuba nareeba Sky TV, abari omu maka, abari omu bihuumuro byabo, abari omu bazaire baabo. Abaana abo nk'omukuru kandi nk'omushomesa, waaba noobagambira abarikureeba Sky TV okaabahabura ki? Nka buri nyowe niinyenda ngu Baareebe puroguraamu ezirikubagasira, ezirikubagira eki zaabegyesa. Beitu ebindi ebitari birungi, bitarikubegyesa ebirungi tibabireebe, babirekye. N'oburi hati noobaasa kuba ori aha kwonka emirimo egyo na hati okigiine, noobaasa kugamba n'abantu nainga oine bakaamwana baawe noogamba nabo. Mbwenu bo okaabaire noobaha buhabuzi ki nainga butumwa ki? Abakazi abari omu maka ga baibo abashweirwe, bo okaabaire noobaha butumwa ki? Obutumwa obu ndikubaha, Ruhanga niwe ebibaasa byona. Kwegyesa abaana abo ab'okushaba, okureeba nibakunda Ruhanga okukira ebintu ebindi ahabw'okuba we naabikora. Ruhanga naabaasa ebi tutarikubaasa, naareeba itwe ebi tutarikureeba. N'ahabw'ekyo okuheereza Ruhanga omwanya gw'okubanza omu magara gaawe nikikuhwera okwombeka eka yaawe. Nkaguha. Baanaiba baawe, ekanisa yaawe noogigumamu. Abu obaire noohwera nooguma noobahwera. Really n'obu kirikuba kitari official kuguma noohwera abantu abu obaire Nooba otari mu active service kwonka nooba nookora. Okay. Oine ekyeshongoro kya Zaaburi eki orikusingayo kukunda nk'omurokore? Ekyeshongoro kya Zaaburi eki ndikukunda, yaaba n'ekya Zaaburi eki ekindikukira kuhurira kweshongora, bara emigisha yaawe yoona. Ei Mukama akuhaire. Noobara emigisha yaawe yoona ei Mukama. Kumwe kumugwijukye noija kutangaarira okukunda kwe. Oraabe oine bingi ebikushobeire, waareeba kubyerekyerera Yesu. Ijuka emigisha yoona ei otunga. Ku eri mingi kandi ey'okutangaaza, Mbwenu bara emigisha yaawe yoona ei Mukama akuhaire. Buri gumwe kumugwijukye noija kutangaarira okukunda kwe. N'ekyeshongoro, Guma obare emigisha yaawe ei Ruhanga akuhaire. Obwo nibwo butumwa obu Omukuru Verna yaatendereza na puroguraamu egi. Emigisha obumwe noobaasa obutagireeba. Ruhanga naagikuha nangwa mingi, kwonka obumwe oguma ogyehugize otagireebire. Kwonka n'okugumaho kwonka nagwo n'omugisha ogu Ruhanga akuhaire. Okuzaara abaana n'omugisha ogu Ruhanga akuhaire. Okuhitsya emyaka 81 n'omugisha. 82 nangwa. 82. N'omugisha ogu Ruhanga akuhaire. Abazaire baawe kukuta omu ka nk'egyo okagumamu okahitsya aha myaka egyo, okaziika omushaija okagumaho otagirigyemu okagyenda, nagwo n'omugisha ogu Ruhanga akuhaire. N'ahabw'ekyo mugume mubare emigisha yaanyu eri. Mutabarukyeyo omu kahuumuro, nooreeba Sky TV, eiraka ry'abantu, kandi ori. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, naanye aine Nina omwishiki wanyu buri Sande eshaaha 7 z'omu ihangwe yaka byona ebirungi byonka ahu orayegyera emishono eriho ey'embaga eriho decoration abagore nibareebeka bata. Saruuni. Buri Rwakabiri shaaha 3 kuhika shaaha 4 z'ekiro otafeerwa puroguraamu y'Omuhingi n'Omuriisa aha Sky TV. Orikwega aha bahingi, okeega aha bakugu, nangwa tukakopa n'ahari abo bantu ababaasize kuraba omu bizinesi egi barikutwegyesa kimwe bibiri bishatu oku twakubaasa kutunga entaasya omu by'obuhingi n'oburiisa obwe turikurabira omu mataka gaitu makye reero tutyo tukabaasa kutunga entaasya nyamurungi. Obwe puroguraamu egi neeza kuba neekukibwaho nyowe Kanwa Kagamba Edmond, Principal Farmer, omuhingi atarikukwata mu itaka. Sky TV, eiraka. Eiraka ry'abantu.